La fogata. Estamos de fogata aquí en este nuevo año. De Carmín y Más les desea un feliz 2021, lleno de esperanza, lleno de consuelo, lleno de fortaleza. Busquemos de Dios. El Señor está ahí esperando por nosotros. Sí. Aquí estamos con la familia, con los niños, los abuelos. Estamos un buen grupito de los que nos estamos cuidando con el coronavirus. Estamos en esta fogata recibiendo el nuevo año, calentándonos aquí. Aquí en Orlando hace un frío. Dale. Happy New Year 2021 aquí en familia. Hey, you're gonna lose your fingers. Okay, that's the best we're gonna get. No, it's not 2020. Stop. Excuse me, I'm a firewalker. Una fogata aquí, compartido en familia. I know, her marshmallow. Put a marshmallow up. Oh, you touched the marshmallow, you didn't you? You fucked up. Where's hers? Deseándole a todo el que ve este video un feliz 2021, Yo, I want to see that shell get lleno de crusted off. esperanza, I just did. Oh man. lleno de fortaleza, lleno de la compañía con nuestro Dios. Your dad got you on a diet from right there. Dios nos da un nuevo año de oportunidad para que le busquemos. What does it look like? Oh no! Sí. Who wants a stick? Yo, her marshmallow was right to the crib. Aprovechalo Oh my, hey, y Aaron, disfruta este 2021 en compañía de Jesús. Go tell mommy to give me a plate. ¿Cómo se siente, tía, en este nuevo 2021? Oh, de maravilla. Ay, ¿qué le desea a usted a la gente que le está mirando? Oh, toda la cosa buena del universo. Ay, qué chévere. ¿Y tú, Frank, qué le deseas a todo el que te está mirando? Como decía mi abuelo, me siento como un sapo harto. ¿Cómo es? Harto. Harto. Eso, Santo Padre. Aquí tenemos a Armando. Armando, ¿quiere desearle algo a todo el que te está mirando? Felicidades a todos en un año nuevo y vamos a olvidarnos de ese año malo que estuve en el 20, lo que era. Ah, gracias, Se hermano. me cuidan. Felicidades. Ay, ay, ay. it's like a turtle. ¿Qué es lo que hace? It's like a turtle. Son. ¿Qué es lo que hace, Anjuli? What's the name of the fire guy in 464? Give it to her. No, I don't want it. 3 seconds and it goes to the fire. Okay, that's the fire. 3. No. Mi esposo compartiendo ahí. Who wants this more? Hey, who wants this more over there? Francisco, you want this more? Francisco, you want a s'mores? Oh, no, thank you. No, thank you. No s'mores? See you, no s'mores? No. Happy New Year. Mommy, you want it? Oh, mommy can't drink. No, yo no quiero. Para mí es tarde para comer. Liam, get back, homie. Who else wants s'mores? Sammy, you want another one? I'm good. Yep, Nathan, blow it out. Blow it out. ¿Qué tú le deseas a todo el que te está mirando en este nuevo año? En este nuevo año yo quiero que Dios nos siga bendiciendo y que el Señor ponga sus manos y que esta pandemia se acabe, a ver podemos seguir una vida normal
reunida con toda nuestra familia y los amigos. Así que le pedimos a Dios, y eso es lo principal que yo pido a Dios, que nos ayude a que esta pandemia se vaya. Amén. Muy bien. Marola, dígame que usted le desea a todo el que la está mirando en este nuevo año. Este año, que Dios lo bendiga grandemente, que Dios nos cuide, que todo el que esté enfermito, que Dios pase su mano bendita y sanadora por él y lo sane, que tiene hambre, Dios le dé con que coman, y que especialmente que siempre nos acordemos de Dios, que le demos gracias por todo al Señor, que Él es grandioso, que cada uno de nosotros sabe, tiene en su mente a Dios en su corazón, y esas son las cosas que son para nosotros vital para vivir, porque sin Dios como el aire, ¿verdad? Como el aire. Sí, como el aire que uno respira, porque sin Dios no podemos vivir. Es quien nos cuida y siempre Él nos ama más que lo que nosotros pensamos como Él nos ama. Así que ¿qué más les puedo decir? Que Dios le dé en este año felicidad y mucha vida y salud. Y que nunca nos apartemos del Señor. Que Él todo lo sabe, todo lo ve y todo lo puede. Y que cada día, cuando nos levantemos, lo primero que le digamos, Señor, gracias porque nos diste otro día. Quédate con nosotros siempre. En el nombre de Cristo Jesús le pedí todo eso para la humanidad. Amén. Gracias, Marola. Gracias.